kuti thumba la federeza lija 4,000 nkanthu pamenepo pali bwino twali pali bwino wani pa kampeni amankho achichewa 4,000 nkanthu lero chizungu chokha kodi Malawi timadya chizungu leadership skills si chizungu azake anamanga ma technical college iye wapanga chani akumuza Danlu aimbe nyimbo zomuchemerera akulemba ma t-shirt boma ndromweri akulipira anyamatazi kwanje. Is that development? Pa history ya Singapore sana kale kodi migodi ya diamond golide ngakhale zisime za mafuta 1960s amaphunzitsa maluso through technical colleges. Lero Singapore ikupanga magalimoto mashipi ndi zina zotero. Mutalika anayamba foundation imeneyi anangolowa 2014 anamanga ma technical college zigawo zonse za dziko lino. Mupite ku Kalonga, Kasungu, Mchinji, Palombe, Chiladzulo ma technical college aliko. Koma mbusa uyu angokhalira chizungu cha mphuno akamankhula chizungu cha mphuno mabiliyoni akusowa federeza akugula bushari. What type of president is this one? Akuti ayi mundimva kuwawa mpaka 2030 kodi amachita kukakamira chabwino akanatimvesa kukoma kumachita onena kuti ndikukwanani mumva kuwawa mpaka 2030. A president anakugula zinthu modula kulandira salary ingotitha nyumba ya rent munalonjeza 2 years ndipanga resign. Why not resign? Mwatimvesa kale kuwawa Sadiki Mia anapita Sawo Shirima kulibe ndege nagwa bwanji akakuja chideze corruption Niki Chakwera ndi billionaire ndikune apa Vitumbiko Mumba Amalawi ndifomvesa chisoni zona Vitumbiko Mumba akubeka mambras osafunsa kuti ndamazenga kuti iye before 2019 amakhala parenti amaendera galimoto yobwereka lero ndi billionaire akukwanisa kugula njinga za moto ndikumagaira anthu 200 akugula mambras ndalama azitenga kuti ubillionaire umenewu wabwera bwanji. Amalawi timamvesa chisoni kwambiri chimwendo banda osachita bomba 4 years ago anebe chilichonse lero nyumba zoposa 50 magari moto oposa 60 ndalama azitenga kuti. President ameneyu akulankhula chizungu cha mphuno mbali nayi mabiliyoni akusowa federeza kwa buchari ndiye akubwera ndikumana kuti mundimva kuwawa mpaka 2030 kodi kumva kuwawako amachita kakami akutenga aphunzitsa ku Central Region kupita ku State House akuwanyengera kuti mundithandize kubwera chisankho. Do you think aphunzitsa amenewa akusanga andula mwana Chakwera ndiye akuwatenga kupita ku State House kumaka kumana ndi Chief Executive wa MEC komanso anabe mtalimanja akuizana chani? Ndiyeti mafusa kuti do you think aphunzitsi a police asikala nkhondo akusanga andula mwana Chakwera vena akuyita support Malawi Congress Party zone usavi chani ufiti chani ndani sakudziwa nkhanza zimene anachita Malawi Congress Party muno ndani sakudziwa. There is no way ife tingabwerere mbuyo ngakhale pang'ono osateka.